Menim bilgenime köre, siz genç studentlerge yardım, destek işlerinen oğraşasız eken, bu stipendiyalar meselesi, ğaliba. Biraz açıqlanız, şimdi bu nasıl seviyede bu mesele, kimden nasıl destek alıp barıla, çoqmı studentlerge şimdi yardım etildi bu müddetke qadar? Bu işni, bu projeni İstanbul dernegi Celâl İçten teklif etti. Endi 2 yıl keçti, endi üçünci yıl başlay. Çocuqlarğa, mektep balalarına ve studentlerge, güzel oquğan soylarğa biz böyle stipendiya ayıramız. Bizde Türkiye yibere, biz o programmağa bizim çalışqan adamlarımız volontör işini alıp baramız. Qıtada mı ya da Qırımda mı? Qırımdan da bar bir qaç adamlar, amma anda çoq bir problem, bu, bilesizmi, para meselesini anda yibermege, olarğa dağıtmağa bile problem. Para kelip o balalarğa para bergen soñ, o FSB onı duyğan soñ, bu ketirgen adamnı yaqalacaqlar. Añlaysız, öyle bir problem da çıqtı. Onıñ içün andan tapmağa öyle adam yürge, o balalarnen çalışmağa saqınalar. Valla. Çünki proje Türkiye taraftan kele bu proje. Yani ekseriyetnen Onıñ içün qıtadaki balalarğa bizde mına yardım var. Kiyevde bir 35 bala bar, bir Herson taraftan da anda bir 35 bala, ana toplam bir 70 bala. Olarnıñ içinde Qırımdan da bir 10-15 bala bardır. Ana biz bu projeni devam etemiz. Qırımdan da bir başlağan edik, bir 30 balağa, amma soñ o toqtaldı, çünki onı dağıtmağa bir problem, bir yolun tapıp olmadı. Eger, mesela, banklar çalışsa edi, ükümet arası, biz o banknen o paranı yollar edik, bitken edi o, qapatır edik. Amma temsilcimiz barıp para ketirse olarğa, olarnı yaqalacaqlar. Olarğa yol açma. Ne qadar ayırıla balalarğa? Bilesizmi, bu paranı İstanbul dernegi cemaattan muracaat etip, olar ketireler o paranı. Bu proje çalışa edi okkupatsiyadan evel, İsmet Yüksel alıp bara edi bu projeni, bar edi, em çoq bala ala ediler, sağ olsunlar. Şimdi bunı devam ete İstanbul dernegi, 30'lar dollar o balalarğa böyle beremiz. Çoqmı bala Çoq şimdi? O para büyük para degil, amma bilesiz, mektep balağa er ay onı alsa, o çoq yahşı. Soñ bu projede de daa bir, bir şey çıqtı. Daa bir güzellik bar. O balalar para bergen adamnen bağ tutalar internetnen. Bala bile kim oña para bere Türkiyeden. Olar internetnen bağ tutalar, bu bala olarğa mektüpler yaza, andan olar qarşılıq yazalar, böyle til tarafını da ögreneler. Çünki anda rus tiline yazıp olmaycaq, yaza ana tilinde. Bu tarafı da pek güzel, til ögretmek, terbiye bermek. İnşallah onı devam etecektirik. Sağ oluñız, Riza ağa.